gihwanye nawe mu bigirwamana mwami, kandi nta bikorwa biriho bihwanye n'ibyawe mwami. Amahanga yose waremye azoza kwikubita imbere agusenge, kandi bazohimbaza izina ryawe, kuko uhambaye kandi ukora ibitangaza, niwe Mana wenyene. Uhoraho, ndangira inzira yawe, nanjye nzogendera mu kuri kwawe. Egeranya umutima wanje kugira ngo wubahe izina ryawe mwami. Mana yanje, nzogushimisha umutima wanje wose, nzohimbaza izina ryawe ibihe bidashira, kuko imbabazi ufite ari nyinshi, kandi wakijije ubugingo bwanje ngo ntibujibwine kuzimu. Mana, abibone barampagurukiye, igitero cy'abantu b'ibirara kirondera kunyica, kandi ntibagushize ku mutima. Ariko yo mwami, uri Imana yuzuye imbabazi, uri nyabuntu, utebakura kugira igongwe cyinshi n'ukuri kwinshi. Hindukira ungirire ikigongwe, uha umusavyi wawe inkomezi zawe, ukize umwana w'inshoreke yawe, unyereke ikimenyetso cy'ivyiza, kugira ngo abanyanka bakire bamaramare, kuko wewe uhoraho ntabaye ukamara umubabaro. Amina. Haleluya, haleluya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uyu mwanditsi wa Zaburi aha ku karongo ka nyuma aravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ivyiza, kugira ngo abanyanka bakire bamaramare, kuko uhoraho untabaye ukamara umubabaro. Haleluya, haleluya, haleluya. Turinjira muri teme y'ijambo ryo rya risengesho, imbaraga z'ikimazi. Haleluya, haleluya. Ikimazi kiravuga. Amen. Ikimazi kiravuga kujya kwikengera. Ikengeri nta muntu ashobora kwiryamana. Murabona hajya kwishure iyo bavugije ikengeri, nta mwana n'umwe atayumva. Amen. Nta muntu n'umwe adashobora kumva ikengeri. Ikimazi kiravuga kujya kwikengera. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikimazi kirabuza amahoro Imana. Haleluya, haleluya. Ikimazi kirakuzamura. Amen. Haleluya. Turaraba ijambo riri mu Bami ba kabiri, agira udusomera mu Bami ba kabiri 3:26 gushika kuri 27. Abami ba kabiri 3:26 gushika 27. Haleluya. Ndasubiramwo. Maze umwami w'Imowabu abonye ko urugamba rumusugereje, ajana ingabo 700 bitwaje inkota, kugira ngo babatwariranye babone gushikira umwami w'Abanyedomu, ariko ntibabishobora. Bibananiye, ahitana umwana we w'imfura yomusubiriye ku ngoma, amutanga kw'ikimazi cyo koswa, amwosereza hejuru ku ruzitiro. Abisirayeli barazinukwa rwose, bituma bamureka, barahindukira basubira mu gihugu cyabo. Haleluya. Ikimazi. Aha umutwe w'amajambo uravuga ko Abisirayeli bari bahawe intsinzi.
bagiye ku rugamba bazi ko bagiye gutsinda. Ni kenshi duhabwa amasezerano, haleluya, turahabwa amasezerano tuzi ko bigiye gukunda, haleluya. Amasezerano turayahabwa kandi n'Imana ibiyavuze ikatubwira ko bigiye kwemera, ariko umwasi akaduca mu jisho, haleluya. Umwasi akaduca mu jisho, agaca ku ruhande, akakora umukenyuro wiwe. Abanyamowabu ntabwo bari abantu b'Imana, Abisirayeli nibo bari abantu b'Imana. Bari bafise isezerano ko bava ku rugamba vyemeye, haleluya. Bari bafise isezerano ko bava ku rugamba bikunze. Ariko muri uyu mwanya uyu mwami arabona ati ndabona ko urugamba rukaze, reka ngira ico nkoze kugira ndabe ko notsinda ubwoko bw'Imana. Bibaye uko agenda gutanga umwana wiwe w'imfura, kandi si imfura gusa, ni umwana yomusubiriye, akamusubirira kuba umwami. Aremera aramutanga, amutanga twikimaze. Ubwo nyene bibaye Abisirayeli baracika intege. Imana idutabare cyane, haleluya. Baracika intege kubera cyakimazi wa muntu adakorera Imana agiye gutanga. Ariko naho byabaye uko hari Imana yakandi kajyo, haleluya. Ni kenshi dusezeranirwa amasezerano bigapfa, ariko hari ibidapfa, haleluya. Hariho ibyo umwasi atega Imana nayo igategura, haleluya. Igira ngo ikoze umukenyuro wa mbere, ariko Imana nayo ikabifise ukundi kuntu ishobora kubigenza, haleluya, haleluya, haleluya. Hari igihe Imana ishobora kuba yaragusezeraniye ukagira ngo ushiye ngaho bikanka, ugasubira ngaho bikanka kubera hariho uwundi mukenyuro wabaye. Ariko Imana ishoboye byose, ni Imana yakandi kajyo, haleluya. Ni Imana ihindura ibihe. Turinjira muri Samueli wa mbere 7 kugira turabe ukuntu Imana yahinduye ibihe. Samueli wa mbere 7 guhera ku ndwi gushika ku 14. Turasoma mu izina rya Yesu. Abafilisitiya bumvise ko Abisirayeli bakoraniye imisipa, abaganwa babo baca baduga kubatera. Abisirayeli bavyumvise bagira ubwoba kubw'Abafilisitiya. Abafilisitiya babarira Samueli bati nuhenge. Abisirayeli babarira Samueli bati nuhengeshanye kudutakambira kuhoraho Imana yacu kugira ngo adukize, nidukorokere mu maboko y'Abafilisitiya. Nuko Samueli yabira umwagazi w'intama uconka, awushikanira uhoraho kw'ikimazi cyo koswa kidasonoye. Maze Samueli atakambira uhoraho kubw'Abisirayeli, uhoraho aramwumvira. Samueli akiri kwarosa ico kimazi, Abafilisitiya begereza Abisirayeli ngo bashireko bagwane. Ariko uhoraho kuri nyamusi nyene aturikira hejuru Abafilisitiya kuturagara guhambaye, abaca umuhongo. Abisirayeli niko kubanesha. Ingabo z'Abisirayeli ziva imisipa bakinagiza Abafilisitiya, babica ingenda kurinda bashika musi y'Ibetikali. Maze Samueli yabira ibuye arishira hagati y'imisipa n'isheni,
agita Ebenezeri, ati kugeza n'ubu uhoraho aradutabaye. Uko niko abafilisitiya batsinzwe, ntibasubira kurenga urubibe rw'Abisirayeli. Mbere mu gihe cya Samueli cyose ukuboko k'uhoraho kwama gushikamiye abafilisitiya, kandi ibisagara by'Abisirayeli byari byaranyazwe n'abafilisitiya barabisubizwa, uhereye Ikeroni ugashitsa Igati. Mbere Abisirayeli bakura igihugu cyabo mu bubasha bw'abafilisitiya, ariko hagati y'Abisirayeli n'Abamori ho hari impore. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ahabwe icyubahiro. Iri jambo riratweretse ko Abisirayeli batahanye intsinzi. Haleluya. Nukuvuga umukenyuro wa mbere ari wabaye, ariko nta muntu n'umwe ashobora kurusha kurwana Imana. Haleluya, haleluya. Imana irashoboye, Imana irahambaye, Imana ihindura ibihe, ni Imana y'akandi karyo. Haleluya. Iki gihe Abisirayeli barondeye Samueli kugira ngo abafashe gutakambira uhoraho. Yesu ahabwe icyubahiro. Mu makuru nagiye nohoza, Samueli imva yiwe iracunzwe. Haleluya, iracunzwe. Yabaye umukozi w'Imana, abyinjiramo, aba umunyakuri, abyinjiramo neza. Haleluya. Nukuvuga ko kugeza n'ubu hari intambara mu Bisirayeli, imva ya Samueli iracunzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nukuvuga ko hari ikintu ukorera Imana, Imana ikaguha abagucungera. Haleluya, haleluya. Hari ikintu ukora, Imana ikaguha abagucungera, ikaguha abamarayika. Haleluya. Imana iriho irakora, Imana ntiyibagira umurimo. Kugeza n'iyi saha iyo mva ya Samueli ikaba igicunzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Aha ku murongo w'icumi, Samueli ariko arosa ico kimazi, Abafilisitiya bagerereza Abisirayeli ngo bashireko bagwane. Begereza Abisirayeli ngo bashireko bagwane, ariko uhoraho kuri nyamusi nyene aturikira hejuru y'Abafilisitiya, guturagara guhambaye abaca umuhongo. Haleluya, haleluya. Uyu munsi hari icyo wazanye ku musozi. Haleluya. Hari icyo wahagurutse uzanye ku musozi, wazanye umutwaro. Hari uwumaranye iminsi, hari uwumaranye ibihe, ariko uyu munsi hari icyo Imana iwukorera. Haleluya. Hari icyo Imana igiye gukora, hari icyo Imana igiye gukora. Ijwi ry'Imana riraza guturika hejuru y'uwo mutwaro. Haleluya. Ibyagufashe birakurekura. Haleluya. Ibikwishyeye ku bitugu birakurekura. Hari icyo Imana igiye kugukorera uyu munsi nyene. Ku 11 ingabo z'Abisirayeli ziva imisipa bakinagiza Abafilisitiya, babica ingenda kurinda bashika munsi y'Ibeti Kari. Maze Samueli yabiribuye arishinga hagati y'imisipa n'Isheni, agita Ebenezeri, ati kugeza n'ubu uhoraho aradutabaye. Amina, haleluya. Uyu munsi hari icyo ushaka gukinagiza, uyu munsi hari ibiguhanze, uyu munsi hari ibyaguhagazeko. Haleluya,
uyu munsi hari ibyo dushaka gukinagiza. Gukinagiza ni ukuvuga ikintu uracirukako kikiruka ugikinagiza. Nibaza ko mwese muzi gukinagiza icyo ari cyo. Ikintu uracirukako maka kikakubisa. Haleluya. Kandi uriko urakinagiza nturekura. Amen. Uriko urakinagiza nturekura. Icyo kintu uracirukako maka. Haleluya. Uyu munsi rero turakinagiza. Turakinagiza ibyatunanije. Turakinagiza ibyaduhagazeho. Turakinagiza ubugumba. Haleluya. Turakinagiza abanzi bacu. Turakinagiza ibyatuhujije amahoro. Haleluya. Haleluya. Hari icyakuzindukanye ubura amahoro, urabura amahoro wongera uraza, ariko kubw'Imana Data mushobora byose iravuze ngo uhaguruke ukinagize ibyari byakubujije amahoro. Haleluya. Haleluya. Mureke gusamarira uriya umwe wese yumvira ibyo agomba kinagiza, kubera umwe wese akinagiza umutwaro wiwe. Haleluya. Umwe wese arafise ikimunanije, umwe wese arafise icyamuzindukanye, umwe wese arafise ikimumazeho iminsi. Haleluya. Haleluya. Arafise icyo yicara bikanga, arafise icyo aryama bikanga, arafise icyo atambuka bikanga. Icyo kintu nicyo ugomba ukinagiza. Haleluya. Haleluya. Uko niko abafilisitiya batsinzwe, ntibasubira kurenga urubibe rw'Abisirayeli. Mbere mu gihe cya Samueli cyose ukuboko k'Uhoraho kwama gushikamiye abafilisitiya, kandi ibisagara by'Abisirayeli byari byaranyazwe n'abafilisitiya barabisubizwa, uhereye i Ekuroni ugashitsa i Gati. Mbere Abisirayeli bakura igihugu cyabo mu bubasha bw'abafilisitiya, ariko hagati y'Abisirayeli n'Abamori ko hari impore. Haleluya. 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 Uko ugenda gukinagiza niko umwanzi akuva imbere. Haleluya. Uko ukinagiza niko umwanzi ava imbere yawe. Uko ugira icyo wirukanye niko umwanzi aguha kurengana. Haleluya. Umwanzi uramubwira ati nipishe nipite. Haleluya. Haleluya. Kandi nta kintu na kimwe kidashoboka imbere y'Imana. Haleluya. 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 Icyo gukora ni ugukinagiza. Nakibabwiye. Ntihagire uburaba uriko arakinagiza, kubera umwe wese akinagiza ishimwe. Umwe wese akinagiza ishimwe. Kandi ndazi ko dufise ibidasi. Umwe wese afata umwanya wo gukinagiza ishimwe. Turashabandanya gato. Aha ku 14 niho Abisirayeli ibisagara byabo byari byaranyazwe. Uhereye icyo gihe, uhereye i Keroni ugashitsa i Gati, mbere Abisirayeli bakura igihugu cyabo mu bubasha bw'Abafilisitiya. Haleluya. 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 Uko ugira icyo uhagurukiye niko wegukira ibyawe. Amen. Amen. Hari igihe twumva amajambo yo kugira icyo twokoze imbere y'Imana tukabyumva nk'ibisanzwe, ariko izi mbaraga z'ikimazi nazivuze ku bwoko bubiri. Hariho ikimazi cyabaye ku Bisirayeli baratsinda, n'ikindi kimazi cyabaye Abisirayeli muri uwo mwanya baratsindwa. Ariyo mpamvu nababwiye ati hari igihe bishika ugatsindwa, ariko hakaba hariho Imana y'akandi kajya.
haleluya. Nta mwana w'Imana agirira. Amen, amina. Umwana w'Imana ntagirira. Bishake bigende gute uri mu Mana ntugirira, ntibikunda. Umwana w'Imana uyu munsi arabona bitakunze, ariko Imana ikamuha iyindi system. Haleluya. Imana iraguha iyindi system. Haleluya. Kandi iyo ugiye kubikurikiza birakunda, nta kidashoboka. Amen. Nta kidashoboka. Uyu munsi ukabona kidakunze, iyi saha nyene turiko uwundi mwanya birakunda. Haleluya. Nugukurikiza amabwirizwa y'Imana. Amen. Haleluya. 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 Hari igihe urondera ikintu ugaca hirya no hino bikanga, ariko icyo nobabwira nk'ibanga, imbere yo gutanga ikimazi ubanze wiyeze. Amen. Wiyeze, hanyuma ugende utange ikimazi, ugende utangire ituro Imana. Haleluya. Haleluya. Hanyuma ugire icyo uvuze. Inyuma yaho urabona igihindutse ku bugingo bwawe, inyuma yaho urabona igihindutse mu byawe, inyuma yaho urabona ibyo amaso yawe atari yigeze abona. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ihindura ibi. Amen. Imana yacu ihindura ibi. Nta kintu na kimwe cyayinaniye gukora. Nanjye umubona ngaha yarampinduriye ibi. Haleluya. Haleluya. Imana ihindura ibihe. Imana yacu ikora ibihambaye, ibyo abana b'abantu batoshoboye gukora, ibyo abana b'abantu batoshoboye kubona, Imana yacu irabibona. Iyi Mana ndiko ndababwira ni Imana yambika. Haleluya. Haleluya. Hari igihe ushobora kugira amafaranga ntumenye n'impuzu ugura. Haleluya. Haleluya. Nagira ndababwire ko kugira jewe ndonke ibitenge ikintu cyakoretse. Cyo gihe hari muri 2018 numva gutanga igitenge, kandi icyo gihe nta n'amafaranga nari mfise. Ndondera igitenge ndagikopesha, ngenda kugitanga ndagereza umuntu ntazi. Kuva icyo gihe ibitenge byatanguye kunyitaba. Haleluya. Byatanguye kunyitaba, nibyo byandondera. Haleluya. Kubera iki? Hari icyo nakoze, hari icyo Imana yambwiye nanjye ndumvira, genda kugikora. Icyo gihe Imana impindurira ibi. Haleluya. Haleluya. Imana yacu iratubwira tuze dutega amatwi. Imana yacu iravuga, nta kintu na kimwe cyayinaniye. Iyo twumvise gutanga ituro, hajya hari ikintu kica gikurikira. Amen. Hari gikurikira. Nta kintu na kimwe kijana imbere y'Imana, nta kintu na kimwe kijana mu ngoro y'Imana. Wowe upfe gukora gusa, upfe gukora gusa, hari icyo ugiye kubona mu buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Imana yaragusezeraniye umwana. Gira icyo ukoze imbere yayo, gira icyo ukoze, uvugire ku ishikanwa ryawe. Haleluya. Imana
ukeneye kugera kure. Gira icyo ukoze uvugire ku ishikanwa ryawe. Imana yaragusezeraniye mariage. Gira icyo uvuze, gira icyo ukoze kugira ngo ibyawe bigire umuvuduko. Haleluya. Nababwiye ko ikimazi kivuga. Nta muntu n'umwe atareka kumviriza inkengeri. Iyi nkengeri ivuze ashaka bari umuntu ari he arayumva. Nukuvuga iki kimazi dutangira Imana, iri shikana dutangira Imana rivuga imbere yayo nk'inkengeri. Haleluya. Kuki inkengeri ivuga? Haleluya. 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 Kuki inkengeri ivuga? Nikishikanwa ry'umuntu rivuga imbere y'Imana rikamucira akayira. Haleluya. Igihe ndonka iri jambo ikimazi, imbaraga z'ikimazi, niho nagiye kumva inkengeri. Genda kumva ukuntu inkengeri ivuze kuri katedrale n'ubu ni he harayumva. Haleluya. Genda kumva ijambo rimbwira ngo ikimazi cy'umwana w'Imana yihanye. Haleluya. Kivuga kujya kw'inkengeri. Haleluya. Kujya inkengeri kumivuga ntihagarike. Umuntu wese akumva ko hari ikintu kigomba kuba. Umuntu wese akumva ko hari ikintu cyabaye. Niko ikimazi kivuga imbere y'Imana. Haleluya. Hari igihe dufata akanya ko kuba imbere y'Imana, umuntu ugasanga atanguye kureba mugenzi we, ariko ntukarabe mugenzi wawe, iraba we wenyine. Umwe wese araba ibyiwe, umwe wese araba umutwaro wiwe kugira ngo ashobore gutabarwa. Haleluya. Haleluya. Turasoma Zaburi 49:5 gushika kuri 6.
cyotuma ntinya mu minsi y'ibyago, aho kugabitanya kw'abansi banje kunkikije. Abishimira ubutunzi bwabo bakirata ibihinda by'ibyo batunze. Ngo niki cyotuma ntinya mu minsi y'ibyago, aho kugabitanya kw'abansi banje kunkikije. Nta kintu na kimwe kiriho cyotuma utinya umwansi wawe. Iyo ufise umwami Yesu mu buzima bwawe, iyo wamwakiriye, nta kintu na kimwe kiriho woshobora gutinya. Imana ibanze ikagukura mu ubwoba. Iyo yagukuye mu ubwoba, nta kintu na kimwe cyoshobora kuza ngo iguhangare. Ikije cyose umwami Yesu bagifise ku bushobozi. Haleluya, haleluya. Uwo mwami Yesu rero yaduhaye ubushobozi bwo kuba muri we, bwo kuba abana b'Imana. Yaduhaye ubushobozi bwo gukinagiza ikintu cyose cyaduhagurukiye kugira ngo uwo mwami Imana gikureho kandi ubutagisubira. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubwa no jambo duhaguruke dusenge. Sinzi wanyujuje
tuduze amajwi yacu tuzamura ibiganza byacu dushima Imana ko yatuzukije aho tukirirwaho utahura Imana sinzigerayo utambira Imana gato yacu imirimo umwami wacu yadukoreye kubw'ibyo umwami Yesu yadukoreye imirimo ikomeye yadukoreye ibihambaye kandi mu gihe yatubwiye ngo duhaguruke dukinagize abanzi bacu nayo iri kumwe nacu. Haleluya, haleluya. Nta kintu na kimwe Imana yoreka gukora kwireke gukorera ubwoko bwayo kandi bufisemo inyungu. Haleluya, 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 asifiwe Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Umwami wacu arakomeye, umwami wacu uhagurutse ukamurondera nta kintu na kimwe yoreka gukora. Haleluya, umwami wacu aguma ateze ugutwi yumvirize bariko baramwambaza, yumvirize bariko baramutakambira kugira ngo wenyene yiheshe icubahiro. Haleluya, haleluya. Muri uyu mwanya, kuri iyi saa sita, kuri iyi saa y'amashoka hari icyo Imana ishaka gukora mu bwoko bwayo. Haleluya, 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 haleluya. Iyi Imana ihagurutse ikavuga ngo nimukinagize abanzi banyu, ni ukuvuga nawe yahagurutse kugira ngo ibane nacu. Haleluya, kinagize ibyaguhahaje, kinagize ibyaguhanze kuko ni byinshi, umwe wese afise ibyiwe. Haguruka ubikinagize, tangura gusenga kuko ni Imana y'inyembaraga, ni Imana ishoboye byose, ni Imana itabura uko ibigenza. Haleluya, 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 haleluya. Tangura isengesho, tangura isengesho. Hari ibyasa ariko uyu munsi birakunda, hari ibyananiranye ariko uyu munsi birakunda. Dufise Imana ya kandi karyo. Haleluya, dufise Imana ihindura ibihe. Haleluya, dufise Imana ihindura amateka, dufise Imana ihindura amazina. Imana yacu irahindura identite. Haleluya, haleluya, haleluya. Haguruka ukinagize abanzi bawe, haguruka ukinagize ibyaguhahaje, haguruka ukinagize, haguruka ukinagize kuko Imana iri kumwe nawe. Isa komeza gukinagiza. Hari ibyagukinagije nawe bikinagize, hari ibyakubujije amahoro nawe bibuze amahoro. N'iyi saha, n'iyi saha, n'iyi saha yo kubona ubutabazi bw'Imana, n'iyi saha yo kubona impemburo ku bana b'Imana.
Ibahezagire kandi bahumugisha. Hallelujah.